na. Kuv yuav has cov phooj ywg uas nyob hauv txuj kev npau suav no mas muaj nyob nyob puv teb puv chaw, ces kuv yuav pib yooj yooj yim li nuav has tas, peb cov Moob kws nyob teb chaws Thaib nyob rua lub xeev Ceej Maim kws puab moog nyob rua ib lub roob hu tas roob Mooj Ceem no na, mas muaj cov tuab neeg moog tshaam saum puab lub zog saud, mas cov Moob saud txhaj le muab tej laj tej teb coj lug ua vaj ua tsev ua homestay ua resort rua cov tuab neeg kws tuaj tshaam tuaj pw no. Ces tam sim no cov nus cov tswv puab kuj tsi kheev na, puab tsi kheev, puab has tas yuav tej teb chaws no mas ca ua laj ua teb xwb, tsi pub rua mej muab ua vaj ua tsev taug tej taug txais luas le nuav. Nws tes xav muaj pheej sis muaj teeb meem ua le nuav na, mas lub hauv paug mas yog ua le nuav. Ok, ces yog le ntawd lawm no tes kuv yuav lug has txug has tas yog le ntawd peb Moob yog ntsib qhov teeb meem le nuav ne, peb yuav keb le caag no. Has txug kaab lig kev cai kws yuav moog xuj nraag Mab nraag Suav lawm lawm no tes qhov ntawd tes ca cov tub txawg tub ntse ua tug has. Hos nub no mas kuv yuav lug has kom tas peb nyob saum roob peb yuav khu le caag, peb yuav khu le caag mas zoo le kws tug mob kom peb yuav khu peb tus kheej ua ntej le caag mas peb le mam moog nraag mus muas yog. Qhov ntawd tes kuv muaj txuj kev xav no kuv xav has tas qhov thib ib mas yog peb Hmoob yuav tsum muaj lub zog ntawm txuj kev sib hlub. Zoo nkaus le tam sim no cov phooj ywg txuj kev npau suav tim Mooj Ceem puab ua na, mas cov nus cov tswv yuav tuaj roo yam nuav le, tes suav quas dlawg moog ua ib paab ib pawg moog sib tiv thaiv moog sib tiv thov na. Ua le nuav tes yog txuj kev sib hlub ntawm peb Hmoob qhov thib ib ua tau lawm na. Mas cov phooj ywg ntawm txuj kev npau suav puab kuj, tim Mooj Ceem puab kuj ua tug yam ntxwv rua peb saib lawm na. Txawm tas peb nyob rua qhov twg los peb yuav tsum saib puab tug yam ntxwv no has tas yuav tsum yog koom thooj sab koom ntsws sib hlub mas txhaj nyob ua ke, txhaj le nyob laib ua laib noj laib xwb no na. Qhov thib ob, qhov nuav yog ib qho kws tseem ceeb tshaj plawg, yog has tas tim lub roob Mooj Ceem tes mas puab tub ua ib paab ib pawg sau ua ib pawg lawm na, has tas puab hu tas vib xav has kis tshoo choo kws nyob ua ib pawg ua tej nuav taug txais kws luas tuaj tshaam le nuav na, puab tub yeej ua raws le kws raws kev raws cai lawm. Yog le ntawd lawm no mas kuv xav has tas kom peb ua ib qho ntxiv. Mej ib xyoo ib xyoo no mas kuv yeej ntseeg tau tas mej yeej los khaws tau cov nyaj kws puab lug pw saum nuav ntau ntau hab na, kuj ntau txhua qhaaj kws tas mej noj qab nyob zoo le hab. Yog le ntawd cov phooj ywg, ib xyoo ib xyoo mej yuav tsum khaws ib thooj nyaj coj lug tso rua nruab nrab, mas txhob khaws ca ntev os. Ib xyoo no mej tau nyaj tau kub lug mas mej yuav tsum khaws ib thooj lug mas mej muab rua lub hoo muam kws nyob ntawm ze ze ntawm mej tej vaj tej tsev, muab rua lub hoo muam kws nyob rua ntawm lub xeev Txeej Maim ntawd, muab rua paab lub teb lub chaw mas thaum paab ntawd mej yuav tsum tawm Facebook tawm txhua yaam rua kom luag paub has tas peb cov kws nyob saum roob peb tsi yog lug hav kam npais mab hav xav, tab sis peb lug ua peb tau noj tau haus lawm, peb yuav paab lub teb lub chaw, muab nyaj rua loos phab yaj npas hoo muam tej nuav. Ib qho tuaj mej yuav tsum muab ib thooj nyaj coj mus rua cov pam maib kws saib xyuas tej roob tej hav, cov u thas yas kws saib tej roob tej hav nuav, muab rua ua dlej sab tswj ntsws has tas muab xa nas xa nuv thu rua mej, muab qhov nuav xa nas xa nuv thu rua mej. Yog ntawm tuaj ntawm peb paab nuav tuaj, thaum twg muaj dlej nyab qhov twg, peb paab nuav loos nyaj npaum nuav muab rua. Cov phooj ywg ntawm txuj kev npau suav, kuv ntseeg tau has tas qhov nuav kuj yog ib qho chaw khib sab hab, tab sis mej yuav tsum ua qhov nuav. Mas qhov thib ob no mas yog ua caag? Qhov thib ob no mas yog mej muab rua tej num tej tswv, mej muab rua tej nuav lawm hab lawm tes zoo nkaus le kws mej tub xa ib ntsug rua kom puab tsi muaj zug lawm ne. Mas yog muaj tuab neeg sab tsi nyaj tsi zoo mus foob rua puab lub qhov ntsej los puab yuav tuaj saum mej lub roob tes puab tub has rua mej ua ntej has tas hnub no mas peb yuav tuaj thaij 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 dluab no mej txhob poob sab os. Puab tub tuaj has rua mej ua ntej lawm na. Yog ua caag? Zoo nkaus Hmoob pheej has kom muab nyaj txag xyab ntawv coj mus ntsawj rua zaaj tsu qhov ncauj lawm ne. Mas mej muab mas mej kuj tas xa nas xa nuv rua kom cov koom pam maib nuav saib xyuas lub teb lub chaw kom zoo, muab rua cov nuav saib xyuas rua nuav, muab rua lub hoo muam nuav paab lub teb lub chaw, muab rua qhov dlej nyab nuav, muab rua qhov nuav paab le nuav no. Ua le nuav lawm tes cov ntxub yug yuav ntxub tsawg zug tsawg zug tsawg zug, cov num cov tswv yuav ua tes thiaj los ua tsi tau vim has tas puab tub tsi hav kam nplais kaw nqhua na, puab paab lub teb lub chaw na. Thaum ntawd puab yuav tuaj los puab tug zug yeej tuaj tsis txwv 100 percent. Nuav yog qhov thib ob na. Yog has tas qhov nuav cov phooj ywg ntawm txuj kev npau suav mej tub ua lawm hab los no tes kuv kuj thov txim mej hab. Yog tsis tau ua no los kuj ua txuj kev has tas peb sib tham ntawm txuj kev npau suav rua kom peb cov Hmoob uas nyob saum roob suav qhov tsawg tau paub hos. Txawm has tas mej nyob teb chaws twg los coj qhov nuav coj moog xuaj zoo noog rua Tswv na. Mas qhov dlaag zug txuj keeb li kev cai nraag nroog mas cia li mam moog siv qhov kawg thaum u. Yog li ntawd tes peb tsuas yog sib tham li nuav xwb, thov kom peb Hmoob muaj kev kaam sib hlub thooj sab kaum ntsws, koj hlub kuv, kuv hlub koj, noj qaab nyob zoo moog na.